Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Huzur, Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi dünyanın birçok ülkesinde Camia Ahmediye kurulmuş ve burada mürebbiler kendi eğitimlerini tamamladıktan sonra alana çıkmaktadırlar ve birçok kerelerde onlar alandadırlar. Daha önceden sadece Hindistan'da, Kadian ve Pakistan'da camia bulunmaktaydı. Orada şahitler, mürebbiyanlar cemaate yetiştirilmekteydiler ve İngiltere'deki camiada mezuniyet kutlaması yapıldı ve burada onlar mezun oldular. Bu İngiltere ve Kanada ile birleştirilmiş bir mezuniyet dönemiydi. Bu şahit derecesi aldıktan sonra misyonerler kendilerini Ahmediyet'in hizmetine vermişler ve bu insanlar burada doğup burada büyümüşler ve Batı kültürüyle yetişmişler ve orta eğitimlerini bitirdikten sonra onlar camiaya girmişler ve bu yıllarını burada tamamlamışlardır. Çoğunluğu ve hatta hepsi, o hemen hemen hepsi Vakfe-i-Nur programına da katılmışlardı. Bu dünyanın parlaklığı en yüce noktada iken bu insanlar kendilerini adamışlar ve kendilerini Allah-u Teala'nın ordusu olmak için tanıtmışlar kendilerini. Bu onların dindarlığını ve iyiliğini ve ayrıca dünyadan ziyade dini dünyadan üstün tutmalarını ortaya koymaktadır. Unutulmaması gerekir ki bunun Allah-u Teala'nın lütfu olmaksızın ve rahmeti olmaksızın elde edilmesi mümkün değildir. Bu nedenle bu öğrenciler camiada, Batı ülkelerinde okuyanlar veya diğer camianın müesseselerinde başka ülkelerde eğitim görenler bütün bu
öğrencilerde tevazu bulunmakta ve onlar tamamen kendilerini adamışlar ve bunun Allah Teala'nın lütfunun kendilerinde olduğunu düşünmeleri ve onun nimetlerini aramaları devam etmelidir. Bunun gibi ben camianın mezuniyetinde de belirttiğim gibi cemaat misyonerlere ve mürebbilere ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaç gittikçe artmaktadır. Hatta daha da artmıştır. Bunun için daha fazla vakfenönü ileriye çıkarak camiada eğitim görmeleri gerekir. Çocukluktan itibaren anne ve babalar kendi oğullarının dikkatlerini buna çekmeli ve bu amaçla eğitilmelidir. Onlara öyle eğitim verilmelidir ki onlarda camiaya girme arzusu olmalıdır. Bu zamanda Kadyan ve Rabbah'ın dışında Allah-u Teala'nın lütfuyla İngiltere, Almanya'da da camialar bulunmakta. Avrupa ülkelerinde Avrupalı öğrenciler orada eğitim görmektedirler. Ayrıca Kanada'da da camia bulunmaktadır ve resmi seviyede de tasdik edildiğine göre bazı öğrenciler diğer ülkelerden de oraya gelerek eğitim yapabilirler ve yapmaktadırlar. Gana'da da Camia Ahmediye vardır. Belki bu yıl ilk şahit diploması verilecek ve farklı ülkelerden de orada öğrenci görmektedirler. Bangladeş'te de Camia Ahmediye vardır. Endonezya'da da camia bulunmaktadır ve onların çalışmaları şahitliğe kadar uzatılmıştır. Vakfinu çocuklar bu camiaları denemeli ve oraya girmek için çaba sarf etmelidirler. Söylediğim gibi bu amaçla anneler babalar çocuklarını bu amaçla eğitmelidirler. Camialarda hangi kapasitemiz varsa en azından onlar gerçekten kullanılmalı ve yerine getirilmelidir. Ancak işte o zaman bizler bu ihtiyaçları, misyoner ve mürabbiyen ihtiyaçlarını yerine getirmiş oluruz. Bu zamanda alana çıkanlarla ilgili olarak bu misyonerlerin akıllarında bazı sorular vardır. Bunlara cevap vermek istiyorum. Bazen bana sorarlar, bazen yazarlar. Bu sorulardan bazılarından burada bahsedeceğim. Bu mürebbiyan ve misyonerlere daima ben onların sorularına cevap vermekteyim. Onların burada zikredilmesi önemlidir. Cemaatin idarecileri de bunu bilmelidirler. Birbirleriyle uyum sağlayarak nasıl beraberce çalışılır? Başka bir anlamda misyonerler ve mürebbiyanla idareciler ve emirler de nasıl çalışmalıdırlar? Bazen idareciler bazı yanlış anlaşmalardan dolayı orada bir nevi aralarında bir sürtüşme yaratılmıştır. Karşılıklı ilişkiler öyle uyum içerisinde değildirler. Orada sanki bir uyum içinde olmama duygusu vardır. Mürebbilerin soruları cemaatin amirleri ne derece bizim işlerimize müdahale edebilirler veya onların sınırı nedir veya bizlerin sınırı nedir? Bazen mürebbiler eğitim bakımından bir şeyi daha iyi bilirler ve onu cemaate tanıtmak isterler. Fakat sadırlar hiç zannetmiyorum bu yolla yapılması gerektiğini derler veya bazı amirler veya kendi davranışlarından dolayı o cemaatin uzun süredir sadırlığını yapmaktadılar ve onların düşündüğü gibi ne söylerse ne düşünürlerse o doğrudur diye düşünürler.
mürebbi onun arzusunu takip etmek zorundadır diye düşünürler. Bazen toplantılarda halkın önünde bazen sorarlar, misyonerlere soru sorarlar ki bu hiçbir şekilde yapılmamalıdır. Genç mürebbiler bunlar olduğunda son derece üzülürler ve hasta olurlar veya aşağılanmış hissederler kendilerini insanların önünde. Belki de buna cevap verilmesi gerekir diye düşünürler. Misyonerler, mürebbiyanların hatırlaması gereken ilk şey, idare olarak kim onlara tayin edilmişse onlar ona tabi olmalı ve itaat etmeleri gerekir. Ve onlara itaatin en güzel örneğini göstermelidirler. Ve sessiz durmalıdırlar. Böyle durumlar ortaya çıktığında sessiz kalmalıdırlar ki böylece cemaatin üyeleri arasında akıllarında hiçbir şekilde olumsuz bir etki kalmamalıdır ve böylece cemaatte hiçbir huzursuzluk olmamalıdır. Eğer uygun olmayan bir şey yapılmışsa amire veya merkeze veya bana yazmalıdırlar. Bunun gibi sadırlara ve amirlere de söylemek istiyorum ki misyonerlerin onurlarını tesis etmek sizlerin görevidir. Herhangi bir cemaatte kişi onur verirse misyonere ve onunla uyum içerisinde çalışırsa kişi karşılıklı olarak anlaşmayla işlerini yapılırsa bu ülkenin sadırı ve emirleri tarafından yapılmalıdır. Bu da kendi saygınlık çerçevesi içerisinde olmalıdır. Onlar misyonerlerle, mürebbilerle uygun olarak çalışmalıdırlar. Mürebbiler de ellerinden geldiği kadar mütevazilikle sadırlarla ve emirlerle uyum içerisinde olmalıdırlar. Hepimizin amacı tektir. Bizler talime, terbiyete, cemaatin üyelerinin terbiyelerine bakmalı ve cemaatin idarecilerinin ve hilafete olan bağlılık ve Allah Teala'nın vahdaniyetini tesis etmek, bütün bunlar amaç olmalıdır. Herhangi bir hakların sınırı diye bir konu yoktur. Sadece bu nedenle tek bir amaç için beraberce olmalıdır. Allah Teala'nın talimatlarını tavana alel birri ve takvayı göz önünde tutmalıdır. Takva konusunda, iyilik konusunda birbirinizle uyum içerisinde olunuz. Herkes bilmektedir ki hangi kapasitede olursa olsun kişi ne şekilde hizmet etmesi gerekiyorsa bunu yerine getirmelidir. Orada bundan daha büyük bir şey olabilir mi? Bu iyilikten daha büyük bir şey olamaz. Cemaate hizmet etmek için takvanın niteliği çok önemlidir. Cemaate hizmet etmek takva ile olur ve burada gerçekten kişiyi cemaate hizmet etme fırsatını verir. Bu görev kişinin kalbinde takva olmasıyla ve Allah Teala'nın lütfunu almak hem misyonerler hem de idareciler de bu sınırlar, değerleri almak ve takvanın nitelikleri olmakla karşılıklı birbirlerini sevmek ilişkisi böylece kurulmuş olacaktır ve aynı zamanda da cemaatin hem entelektüel hem de manevi ilerlemesinde ikisi de görevlerini yerine getirmiş olacaktır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir nedenle tarvenul birri ve takvanın anlamı
zayıf kardeşlerinizin yükünü alınız sırtlarından ve ayrıca mali zayıflıklar ve fiziki zayıflıklara da destekleyiniz ve onlara yardım ediniz. Bu ancak cemaat üyelerinde bu insanlar için düşünce olduğunda idarecilerin ve misyonerlerin beraberce çalışmaları sonucunda olur. Uygulamadaki zayıflıklar idarecilikte, inançlarda olduğu gibi bütün bunların karışmamaları gerekir. Bunun anlamı hem uygulamada hem de inanç zayıflıklarında ne çevre varsa idareciler ve misyonerler bu çerçevede kalmalıdırlar. Misyonerler dini eğitimlerinde ileridirler. Onlar zamanın halifesinin temsilcileridirler ve görevlerini yerine getirmeleri gerekir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu daha da açıklayarak ancak zayıf insanlara destek vermediği sürece o cemaat sayılmaz. Bu amaçla cemaat kurulmuştur. Cemaatin üyeleri manevi ve entelektüel veya fiziki eksiklikleri vardır. Bunların giderilmesi için programlar yapılmalıdır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam yüksek olan düşük olana hizmet etmeli ve çok alçak gönüllülükle, yumuşaklıkla onlara hizmet etmelidirler. Bu idareciler ve umara için, amirler için bir hatırlatmadır. Cemaatteki ilişkiler çok önemlidir. Onların bunları not etmesi gerekir ve aynı zamanda misyonerlerle sadırlar arasındaki ilişkiler çok önemlidir. Hem takva hem de doğrulukla birbirinizle muamelede bulunursanız cemaatin önünde iyi örnekleri ortaya koymuş olur ve böylece bu hem manevi hem de entelektüel ilerlemenin bir örneği olacaktır. Bazen görüldüğü gibi eğer misyonerlerle idareciler arasında bir sürtüşme olursa, biraz bir sürtüşme olursa veya şikayet olursa hemen şeytan ileriye geçer ve bunu körüklemeye çalışır ve böylece takvanın ve iyiliğin kökleri sallanmaya geçer. Bazen misyonerlerin lehine olanlar sadır size iyi davranmadı derler. Bazıları ise sadırlara mürebbi bu yolu edinmemesi gerekirdi derler. İnsanların ıslahı müberliklerin veya sadırların görevidir. Onlar vasıtasıyla bu insanlar mübellikle sadırlar arasındaki ilişkileri ayırır ve bunun sonucu olarak da cemaat üyeleri arasında huzursuzluk olur. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bakın bu cemaatte birbirlerini yiyen cemaatlere cemaat denilemez. 4 kişi otururlar ve zayıf kardeşleriyle ilgili olarak konuşurlar ve onları kritik ederler. Bu yapılmaması gerekir. Bilakis cemaat beraberce geldiğinde güçlü olmalıdır ve güçlenmelidir. Ve ondan sonra aralarında birlik olmalıdır. Bunun sonucu olarak da sevgi yaratılmalıdır ve birçok nimetler edinilmelidir. Ahlaki değerler güçlenmeli ve ancak bu ne zaman mümkün olacaktır? Nezaket, sevgi ve affetmek, güzel davranışlar yapıldığında genel olarak bütün her seviyede, her nedenle nezaket ve affetmek bulunmalı ve bunlara öncülük verilmelidir. Özellikle misyonerlerle sadırlara çok büyük sorumluluk verilmiştir.
Bu çok büyük bir sorumluluktur. O rahmet ve hataların örtülmesi ve nezaket her şeyin üstünde bir prensip olmalıdır ve başka insanlara nezaketle davranılmalıdır. Onların günahları örtülmelidir başka şeylerden ziyade. Küçücük meselelerde, önemsiz meselelerde sert olarak huzursuzluk yaratılmamalı, hoş olmayan durumlar ortaya çıkmamalıdır. Bu referansı vermek haşa idareciler veya emirler, misyonerler, mürebbiler arasında genel olarak farklılıklar vardır demek değildir bu. Hiç şüphesiz bu demek değildir. Belki orada burada bir çeşit örnekler olabilir. Bu gerçekten benim dikkatime geldi. Bunları açıkça açıkladım ve emirin, mürebbinin ve sadırların görevlerinin çok büyük olduğunu, çok geniş olduğunu ve onlara çok büyük görevler verildiğini bilmekteyiz. Ve bizim önümüzde çok yüce amaçlar bulunmaktadır. Eğer herhangi bir zamanda haşa karşılıklı farklılıklar varsa aralarında, o zaman bunu mümkün olduğu kadar kısa sürede halletmeye çalışmalıdırlar. Bazen karşılıklı farklılıklar onlarda kalmaz. Bilakis o çok kötü olarak cemaat üyelerinde kötü etki bırakır. Yine daha önceden de belirttiğim gibi şeytan hemen araya girer ve onun için daima bu yüce amaçları göz önünde bulundurunuz. Eğitim olsun, manevi ilerleme olsun, bu sorumluluk onların omuzlarına konulmuştur ve bunlar karşılıklı olarak yerine getirilmelidir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam açıkça iki sonuç ancak karşılıklı olarak beraberce çalıştığınız sürece elde edilir der. O iki elin beraberce çalışmasıyla yapılan iş tek elle yapılamaz. Tamamen yerine getirilemez der. İki ayağın gittiği yol tek ayakla gidilmez. Aynen onun gibi bütün başarılarımız, sosyal davranışlarımız karşılıklı uyum içerisinde olmakla başarılır. Dünyada veya dinde bu tek başına yapılabilir mi? Hayır, hiç de değil. Herhangi bir work, dini olsun, sosyal olsun, ne olursa olsun karşılıklı uyum olmaksızın başarılamaz. Ayrıca özellikle bu işler çok yüce amaçlı olan işlerde ikisi arasındaki uyum çok önemlidir. Ne sadır ne de emirler hakları kendi ellerine alarak istediklerini yerine getirmeli, ne de misyonerler kendi fikirlerini doğru olarak düşünüp bütün bunları insanlara zorla kabul ettirmeyi denemesinler. Bilakis mürebbilerin görevi cemaati eğitmektir. Onun bilgisi daha iyidir genel olarak ve daha iyi olması gerekir tabii ki. O ayrıca kendi dini bilgisini arttırmalı ve ayrıca kendi manevi kabiliyetlerini de yükseltmelidir. Onun takvasının standardı alelade insanlardan daha fazla olmalıdır, daha yüce olmalıdır. Bunlar misyonerler, mürebbiyanlar tarafından anlaşıldığında ve ona göre davranıldığında
İdarecilerle cemaat üyeleri arasındaki ilişkiler de onların gözlerinde mürebbilerin seviyesi çok yüce olacaktır. Amirler ve idarecilerin sorumlulukları cemaatin idari sisteminin iyice çalışması için onların sorumluluğu bulunmaktadır. Zamanın halifesi onları kendi temsilcisi olarak atamaktadır. Bu nedenle cemaat üyelerinin manevi ve dini olarak ilerlenmesi için bütün imkanların uygulanması mürebbiyan ve misyonerlere verilmiştir. Orada onlar zamanın halifesinin temsilcileridir. Hem amirler ve sadırlar ve ayrıca mübellikler arasında tam olarak uyum içerisinde olmaları gerekir. Karşılıklı uyum son derece önemlidir. Aralarında uyum olmalıdır. En iyi bir program için beraberce çalışmalıdırlar. Ancak o zaman cemaati idari olarak güçlendirecekler ve manevi ve entelektüel seviye gittikçe yükselecektir. Bunu daha önce de kısaca belirttim. Yine de belirtmek istiyorum. Sadır, emir ve misyonerlerin görevleri çok büyüktür. Mübellikler, misyonerler, bütün hayatlarını bahşedenlerin saygınlığı, onuru kalplerinde olmalı ve ayrıca cemaatin üyelerinin kalplerinde olmalıdır. Onlara saygı göstermelidirler. Bu sorumluluk idarecilerin sorumluluğudur. Mübelliklerin, mürabbiyanın pozisyonu cemaat üyelerine açıkça anlatılmalıdır ve daha fazla kişiler cemaate hizmet etmek için ine çıkmalıdırlar ve hayatlarını bahşederek misyoner olmak Allah-u Teala'nın rızası içindir. Bunun anlaşılması, gerçek anlaşılması zaman içerisinde olacaktır ve genç insanlar Vakf-ı bu planın üyeleri kendilerini bu amaç için ortaya koymalıdırlar ve böylece onlar için açıkça bir motiv olmalıdır ve onların ilgileri böylece artmalı ve bu insanın yaratılışıdır. Bu vakfı ve bağışlanmayı anladıktan sonra ondan sonra bu gelecektir. Allah-u Teala'nın rızası için her görevin bu amaçla yapılması gerektiğini anlamalıdır. Bu bağlılık ve bu ruh ile ancak o zaman manevi ilerleme olacaktır. Hayatını bağışlayanlar hiçbir zaman dünyaya bağlı kalmazlar veya dünyevi insanların davranışlarına sahip değillerdir. Esas olarak işte gerçek vakfın özelliğidir. İdareciler ve amirler, idareciler ve sadırlar mürebbiyanla olan davranışlarında son derece mütevazi olmalı ve uyum içerisinde çalışmaları gittikçe artmalıdır. Böylece mürebbiyanı gelecekte almak da çok önemlidir. Bizim söylediğim gibi çok geniş sayıda mürebbiyana ihtiyacımız vardır. Bu arzu kendi hayatlarını ortaya koymak ve mübellik olma arzusu işte böylece gerçekleşecektir. Vakf-ı genç misyonerler alandaki misyonerlerle ilgili olarak dünya sizin makamınızı, pozisyonunuzu fark etsinler veya fark etmesinler. Amirler, sadırlar veya idareciler size saygı ve sevgi göstersinler veya göstermesinler. Sizler her ne durumda olursa olsun hayatınızı ortaya koydunuz ve bu sözünüzü her bakımdan yerine getiriniz ve bu noktayı
İlk önce benim annem ve babam beni daha doğumumdan önce ortaya koydu. Ben genç olduğumda o zaman ben kendimi yeniledim vakfımı. Bu nedenle dünyaya hiçbir ilgim yok. Bilakis ben Allah-u Teala'ya doğru bakmaktayım. Ve cemaatin, Allah-u Teala'nın kurduğu cemaatin ihtiyacına bakmalıyım. Bu nedenle kendimi bu nedenle camiaya gitmek için adadım ve mürebbi olarak her şey için kendimi Allah-u Teala'ya teslim ettim. Ve insanların davranışlarına hiç aldırış bile etmem. Bir kere Allah-u Teala'ya adadığımda kendimi, bunun anlamı hiçbir zaman insanların veya idarecilerin davranışları neyse hiçbir aldırış bile etmez. Eğer şikayet veya kritik varsa bunu insanlara bildireceğine Allah-u Teala'ya bildirmek gerekir ve insanların davranışlarına hiç aldırış bile etmemesi gerekir. Vakfizindekiler hayatlarının tümünü bahşederler ve onlar bütün hayatlarını Allah-u Teala'ya dinine hizmet etmek için ortaya koyar. İdareciler sadece birkaç yıl içerisindedir. Geçici olarak oradadırlar. İdareci olarak sınırlı bir zaman içerisinde atanmışlardır. Eğer iyi bir kişi değil ve cemaate fayda sağlamıyorsa ve karşılıklı anlaşmayla çalışma yerine problem yaratıyorsa, mübelliklerin görevi bunları dualarında hatırlasınlar ve böylece Allah-u Teala'ya dua ederek Allah-u Teala bu kişiden benim yakamı kurtarsın ve Allah-u Teala en yücedir ve o her şeyin sahibidir ve eğer o idareci Allah-u Teala onun bu görevden alınmasını uygun görüyorsa o zaman Allah-u Teala bunu yerine getirecektir. Eğer Allah-u Teala'nın gözünde o idareci bazı iyi niteliklerinden dolayı hizmette kalacaktır ve böylece Allah-u Teala o zayıflıkları, başka problem yaratan bu zayıflıkları giderecektir. Allah-u Teala bu idarecileri ıslah edecektir. Bu Allah-u Teala'nın görevidir. Misyonerler daha iyileri için dua etmelidir. Aynen idarecilere ve mürebbilere de söylemek istediğim şey, cemaat üyelerinden bir şey beklediğimizde evlerinde hiçbir şekilde idarecilerle ilgili olarak olumsuz yorumlar yapılmamalıdır. Sadırlar da ve amirler de misyonerlerle ilgili hiçbir şekilde bu noktaya dikkat etmelidir evlerinde ve evlerinde hiçbir şekilde negatif olarak, olumsuz olarak tartışmalar olmamalıdır. Evet, pozitif olan şeyler tartışılabilir olumlu olarak ve idarecilerin, mürebbilerin nesillerinde genç misyonerler ve hayatlarını bahşedenler ve bütün cemaate hizmet edenler, bütün bu insanların saygınlığı tesis edilmelidir. Özellikle sadırlar ve umara, amirler bu noktayı hatırlamalıdır. Cemaatin üyeleri daima iyi duygu ve yumuşaklık olmalıdır kalplerinde. Onlara verilen görev onların hakları değildir. Bu tamamen Allah-u Teala'nın nimetidir. Bu nedenle onlar çok son derece mütevazilikle bu emaneti size verdi ve size güvendi. Bu cemaatin bakımını size verdi. Onun için bunu tam olarak hakkıyla yerine getiriniz. Cemaatinizin her üyesi, idareciler ve sadırlar, her genç veya yaşlı olsun,
bu duyguyu tutmalıdırlar. Onlar idarecilerin kanatları altındadır. Aynen civcivin tavukların kanadı altında olduğu gibi onlarla yüzlerinde tebessümle konuşmalıdırlar. Onların makamı gurur ve kibir yaratmamalıdır ondan ve onlar tevazu içerisinde olmalıdırlar. Bütün idarecilerin ve mübelliklerin kapıları daima açık olmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örneğini her zaman hatırlamamız gerekir. Bir hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek konuşurdu. Bazı insanlar buna itiraz ederlerdi ve soru cemaat idarecilerine gittiğinde biz bundan aylardır cevap almadık derler. Halbuki geçmiş yıllarda idarecilere bu konuyla ilgili olarak hutbemde de belirttiğim bu konuların acilen yerine getirilmesi, gereksiz olarak geciktirilmemesi gerektiğini söyledim. Bazı genel nedenlerden dolayı uzatılabilir cevaplar. Gerekli olan araştırmalar neyse yapılmamışsa daha uzayabilir. Bu durumda etkilenen kişi veya şikayeti getiren kişi karşılıklı gruplara şu kadar zaman alacaktır diye söylenmelidir. Fakat bu mektupların cevaplandırılması çok önemlidir. Eğer kişiler etkilenmişse ve onlara cevap olarak tatminkar cevap verilmişse, özellikle amirler ve sadırların yüzünde güler yüzlülük olursa, etkilenen grubun üzüntüsü, sıkıntısının yarısı gitmiş olur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize açıklamada bulunarak küçük şeyleri açıklamış ve eğer bunlara uyarsak nasıl çalışabiliriz? Sadırlar ve amirlerde insanların şikayetleri onlardan dolayı anlaşmazlık yaratılmaktadır. Onlar insanlarla iyice güzel konuşmalıdırlar. Bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem küçük bir değeri önemsizdir diye düşünmeyiniz. Bu ne kadar küçük olursa olsun belki kardeşinizi daima güler yüzlülükle karşılayınız ve nezaketle karşılaştığınızda o kişinin takvasını da artıracaktır. Böylece herkes her mümkün olan durumda kişi devamlı olarak salih amel işlesin mümkün olduğu kadar. İdareciler de unutmamalıdırlar ki hiçbir cemaatin ofisi kişide bir büyüklük yaratmak için değildir. Bilakis o onlarda mütevaziliği arttırmak içindir. Her kararda, yaptığımız her davranışta Allah Teala'nın takvası kalbimizde olduğu şekilde yapılmalı ve adaletin şartları takva ile ve alçak gönüllülükle yapılmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem idarecilerle ilgili olarak uyarıda bulunmuş ve her idareci bunları kendi göz önünde bulundursunlar. Bu durumda onların adalet standartları artacaktır. Bir nedenle insanlara gözlemci olarak atanan kişi eğer bu görevini nezaketle yerine getirmekten uzaksa o ölümünde Allah-u Teala onu cennetine almayı haram kılmıştır. Bu ne güçlü bir uyarıdır.
Onun için kesin olarak Allah-u Teala'ya inanız ve bütün idareciler kendi görevlerini büyük bir korkuyla yerine getirmelidir. Bir nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü en yakın ve sevgili olan kişinin adaletli idareci olduğu ve en sevimsiz olan kişinin ise adaletsiz olan idareci olduğunu söylemiştir. Size verilen her görevi en ince noktasına kadar yerine getirmeye çalışınız. Ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyacı olan, zayıf olanlara kapılarını kapatarlar. Allahü Teala cennetin kapılarını bu insana kapatacaktır. İdarecilerden, amirlerden, idarecilerden en küçük seviyeye kadar hepsi, her birinin sorumluluğu cemaatin idaresinde zamanın halifesi etrafında dolaşan bu görevler de idareciler halifenin temsilcisi olması dolayısıyla her yere tayin edilmişlerdir. Onlar kendi görevlerini tam olarak yerine getirmeleri gerekir ve Allah Teala'nın nimetlerini Allah'tan istemeliler ve ayrıca yan kuruluşların idarecileri de onlar da önemlerini hatırlamaları. Lajna, Hudam, Ansar da kendi faaliyetlerini göstermedir. Hazreti Müslimat bu organizasyonları kurmasının nedeni her cemaatin her üyelerinin aktif olması ve her alanda ilerlemeyi sağlamaktır. Cemaatin her üyesi bu yolla çalışmalı ve hanımlara, çocuklara, herkese cemaatin mesajı iletilmelidir ki böylece zamanın halifesi her imkanla her kişiyle durumdan haberdar edilmelidir. Cemaatin durumu nedir? Herkes kendi imkanlarına göre cemaate hizmet edenler onlar dini hizmetleri Allah-u Teala'nın lütfu olarak almalı ve birbirleriyle uyum içerisinde olmalıdır. Cemaatin idarecileri, sadırlar ve amirler, yan kuruluşların arasındaki uyum da olmalıdır. Eğer karşılıklı ilişkilerde uyum olduğunda ve cemaat aktif olduğunda böylece cemaatin ilerlemesi son derece kat kat olacaktır. Unutulmaması gerekir ki herkes tarafından hatırlanması gereken eğer bir kişiye karşı şikayet varsa idareciye karşı ve başka birine karşı şikayet varsa veya olumsuz bir şey söylenmişse bunu duymak için güç olmalı ve tolerans olmalıdır ve bunu dinlemek gerekir. Konuşan kişi ondan öc alacağına kendisini düzeltmeli ve kendisini analize ederek onda zayıflık olup olmadığına bakmalı ve bu zayıflığı gidermelidir. Adaletin şartlarını yerine getirmek için bu çok önemlidir. Cemaatin üyelerine ayrıca takvanın standartlarını edinmeli ve ayrıca idarecilerle uyum içerisinde olma talimatları da vardır. Eğer orada takvanın standardı yoksa veya yüce takva varsa o zaman yüce takvaya sahip idarecileri alırsınız. Herkes bu nedenle kendisini analize etmeli. Onun takvasının seviyesi nedir? Bu takvanın seviyesine ulaşmakta mıdır? Cemaatin her üyesi bu sorumlulukları ve itaatin şartlarını yerine getirilmelidir. Bu çok büyük bir sorumluluktur bütün cemaatin üyelerine. İtaat göstermekle büyük bir sorumluluktur. İtaatin örneğinde
cemaatle olan ilişkilerinizi arttırdığınız gibi aynı şekilde nesillerinizi de cemaatin idarecileriyle ilişkilerini kurmalarını sağlayacak ve onların takva ve iyilikleri de böylece artacaktır. Bu durumda eğer bu standart nesillerde gittikçe arttığında gelecek nesillerde takva yolunu takip eden çalışanlar kolaylıkla yerleştirilmiş olacaktır. Bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarını kalbinize yerleştirin ve kendi nesillerinizin kalplerine koyunuz. Bizler kendi görevlerimizi yerine getirmeliyiz ve ister bizler zorlukta olsun veya iyi durumlarda veya iyi durumda, kısaca her durumda bizler dinlemeliyiz ve itaat etmeliyiz. Cemaatte hiçbir şekilde dünyevi bir idareci yoktur. Fakat idareciler görevlerini bu ruhla yapmalıdırlar ve bize karşı olan veya bizim lehimize olan ne varsa ona itaat etmeliyiz. Allah-u Teala'ya dua etmeliyiz ve bizim gayretlerimiz eğer daha yüce bir makama veya halifeye bildirmek gerekiyorsa bunda hiçbir şekilde cemaatin üyelerinde bir isyan olmamalıdır ve daima her zaman dua ediniz şu kelimelerle ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine göre dini veya dünyevi şekilde bize öyle bir koruma, öyle bir idareciler verilsin ki bizi sevsinler ve bize sevgiyle muamele etsinler ve biz de bu insanları sevelim. Bizim için onlar dua etsinler, biz de onlar için dua edelim. Ve ondan sonra bizler Allah-u Teala'nın belirttiği gibi kıyamet gününde bu benim yücem, benim büyüklüğüm için birbirlerini sevenler nerededir? O gün benim gölgemin dışında hiçbir gölge olmayacaktır. Ben onlara benim rahmetim altında gölge vereceğim. Allah Teala'nın rahmeti altında gölgelenen kişi dünyanın bütün iyiliklerine sahip olacaktır. Allah Teala yapılan bütün davranışlar Allah Teala'nın rızasını kazanmak için yapılsın ve bu çağda gönderilen ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı olan kişinin cemaatine katılmakla sorumluluklarımızı yerine getirmelim ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın beklentisi ile onun beklentilerini yerine getirelim. Bir nedenle vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala size öyle bir cemaat yapmak istemektedir ki sizler bütün dünya için iyi bir asalette ve takvada örnek olunuz. Onun için dikkatli olunuz. Kalbiniz tamamen tertemiz olsun, alçak gönüllü olsun ve zayıf insanlara, fakir insanlara bakarak sizin iyilikleriniz daha yüce olsun ve sizde hiçbir şekilde bir pislik, kötülük olmasın ve başkalarına gülmeyin, alay etmeyin, onları aşağılamayın. İyi niyetle, tevazuyla yeryüzünde yürüyün. Allah-u Teala durumumuzu bu tavsiyelere göre yapsın ve hepimiz onun rahmetinin gölgesi altında olalım. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر